الحمد لله الذي كتب علينا القتال، والصلاة والسلام على من جاهد في سبيل الله وعلى آله وأصحابه الذين قاتلوا وقتلوا وقتلوا لإعلاء كلمة الله. خصوصا على سيدنا محمد المصطفى، أرسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. وقال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوتان ملعونان في الدنيا والآخرة، مزمار عند نعمة ورنة عند مصيبة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. کام میرا زندگی بھر خدمت اسلام ہو۔ کام میرا زندگی بھر خدمت اسلام ہو، فہم قرآن دے الٰہی نور عرفاں دے مجھے۔ فہم قرآن دے الٰہی نور عرفاں دے مجھے۔ Sorboprotom ói Allah pak Porwardigare alomor be-intehá cúkuriya, ze Allah pak Porwardigare alome mui edde onoráre endilla fitnar zomanat, endilla báñga zomanat, aziya Bangladec bóli noó, Arkan bóli noó, Kacmir bóli noó, Folostin bóli noó, fura duniyat zeçé zeçé Islam dormo asé, eçé eçé Islam dormor sotur face fitnar agun laiggé dé thaimot, e Allar hotábattára hoóibolla, fúnibolla, amol goríbolla ze Allah toufik diyé, e Allar ontorottún cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Duniyar uore musolman ól ziín asé iíne Allah Rabbul Alamin zane dé manúic ókkole Bála ham ó goríbo, bura ham ó goríbo. Sówab hamaibó, guná hamaibó. Kintu Allah Rabbul Alamine asmanottú tái manúic ólore sotorko gorí diyé dé, tuáñra zodi bála ham goródde óile, sówab ham ódde óile jonnotot dhúkiba, zodi guná ham ódde óito gile jahannamot dhúkiba. Yían Allah age lóti hoói diyé né no de? Ikkár manúic no mate. Yían Allah age hoói diyé né no de? Diyé. Onorár sámne zibá ayat forílam, ibár mazé sairgán bicí marattok gunár somporke Allah hoóiye, ziín ze guná ehón añárár somazot, bollokot, kempot, sairówane manúic ólore endilla geraic gorí felaiyé dé, manúic ól hoóde hozone goré yían hoibár nái, nogoré dé ín tuwa foré dé endilla óigiyoi. Kiyá? Fottí zone goré dé étolla. Hone hone goré én hoibár somó nái. Beggúne goré dé. Guná ín ki? Allah hoói dé. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar ól, إنما الخمر, niccói nicá zatiyo jinis ziín asé, nicá ziín asé, والميسر, ar zuwa, والأنصاب, ar murti fuza, hoó na ye? Ek nombor nicá, dui nombor zuwa, tin nombor murti fuza, sair nombor والأزلام, hoóde lotari mara, hoó na ye? Ín abar háziri diya foribó, somoi bari uzur aibó. Ek nombor nicá, dui nombor, tin nombor murti fuza, sair nombor lotari mara. Ei sairgán jinis ín Allah hoódde رجس, napak, من عمل الشيطان, ín insane goré dé ham noó, ín cóitane goré dé ham. Kiyé goré dé ham bóle? Cóitane goré dé ham, ín maincé no goré. Tóile Allah asmanottú tái hoói diyé dé ín cóitane goré dé amol, insane goré dé amol noó. Én hoói hoói diyé ya insane zettót goré, ehón manúic ólor dháke cóitan no asé. Ehón manúic ólor dháke cóitan no zato. Kiyá? Cóitan hórum bóle rastattú zagói né? Hoóde bóle, hoóde tuñí úre duanot feri fer kélar dua éçe za. Ar zone hoóde bóle, hoóde za no foribó éçe. Kiyá? Hoóde aññí zaiyóre taráre dúka di ziín goráitam, ítara toi aññí zaibar age lóti gorér, éçe káñttu za forer, ar oinno mikká zaiye na. Én hoói cóitan foijjonto dháke no aiyér dé. Endilla borbad giyé goi de añára. Ei sairúwan jinis, nicá hoó, zuwa kéla, murti fuza, lotari mara, ei sairgán jinis asé de asé añárar bútore, aró ekkán jinis asé, cúdir ham gorá. Asé né? Aññí bout zagat dekír, onorár ikká no táile no táibo deri, añárar ikká beci asé. Cúdi ham goré de. Etollá ar hodún asé de gan baidda bazna gorá. Yíano beci baza. Ei jinis iín hone goré hoiyé de? Maincé goré de ham noó, kiyé goré de? Cóitane goré de. Etollá Allah Rabbul Alamin hoói de, hoóde sairgán jinis hoói diyé, nicá, lotari mara, zuwa, murti fuza. Ei sairúanor bútore tinnán ek faáñdor, ar ekkán arek faáñdor, dui faáñd eçé. Óde nicá zatiyo, lotari mara, yá baade zuwa kéla, e tiniyan ek faáñdor, murti fuza ziyán asé yían, cirik gorá ziyán asé yían arek faáñdor. E tiniyanor mazkane yían gólai di, murti fuza gólai di. Foila hoódde nicá, tarfore hoódde zuwa, tarfore hoódde murti fuza, yárfore zaiyóre hoódde lotari. Ere mazé ká abar cirik ekkán gólai dilo, yían mufassirin ókkole lekédde, hoódde manúic ókkole iínot mubtala ói, iín manúic ókkole iíne gerác gorí félai, hoódde cirik gorá ziyán asé yían, cirik gorédde yían ótottú no faibo, en yían buzáibolla Allah tiniyanor mazkane murti fuza ziyán asé yían dhúkai diyé de. Étolla añárar bútore cirik asé né? Sóba enna tenis kemor mazé wa hodún ógiyé Kiristan. Allahu Akbar. Étolla iín en marattok ham de, ziín insane no goré, hone goré? Cóitane goré. Kogbe bela hoiyó wa. Allahu Akbar. حیرت ہے کہ تعلیم ترقی میں ہے پیچھے، حیرت ہے کہ تعلیم ترقی میں ہے پیچھے، جس قوم کا آغاز ہی اقرا سے ہوا تھا۔ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ، املاک بھی اولاد بھی جاگیر بھی فتنہ، ناحق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ، شمشیر ہی کیا نعرۂ تکبیر بھی فتنہ۔ Allama Kobi Ikbale bout age lóti musolman ólore sotorko gorí di zargói. Ó duniyar musolman ól, zei zatir cúru óiye de gare Herattún Iqra cóbdo diyóre, ei zatirore aziya kafer ólor kalcar iínore grohón gorí musolmanitto ziyán asé yían búli félaiye, musolmanitto ziyán asé yían forai félaiye. Kafer óle zei zalor buar iínor mazé musolman ókkol beggún fori giyé goi. Kiyá hoit faron ni? Ekmatro de ei musolman iínor bútore Kurani cikka no tákonor harone. Nauzubillah. Hindu ali Nasrani sob sal solon bair kore. Hindu ali Nasrani sob sal solon bair kore. Hindu ali Nasrani sob sal solon bair kore. আমরা কি যে মুসলমানের ইহুদি জাতের ঘৃণা করে? আমরা কি যে মুসলমানের ইহুদি জাতের ঘৃণা করে? বলতে পারো সৈয়দ তুমি, মির্জা তুমি, নেতা তুমি, কিন্তু কি যে বলতে পারো সহি মুসলমান যে তুমি, কিন্তু কি যে বলতে পারো সহি মুসলমান যে তুমি। Etolla Kobi Ikbal hoódde, hoódde manúic ziínor cúru gare Herattún Iqra diyóre óiye, iín aziya kafer ólor kalcarot talokka fori giyé goi, yían zodi ricaj gorí sa, cúde matro ekkán faa za de, yían óiye de musolmanor somazot sóhi babe dini talim, dini cikka no tákonor harone. Etolla dini cikka dorkar né? Dini cikka laibo né? Allahu Akbar. Ói sairgán hoiyí de, ek nomborot nica, dui nomborot zuwa, tin nomborot murti fuza, sair nomborot lotari. Ei sairgán jinis iín musolman ólore gerác gorí félaiye, en hono bollok nái, en hono zaga nái, ze zagat nica fan gorédde en nái. Nica ziyán asé yíane manúic ólore nizor iman hára gorí féle, nizor hók foijjonto lari féle. Manúic ódde nica háire hondilla ói zagói saiyó na. Nisa hái baade háñdai hái, górot zaiyóre hoóde, aññí onoré biya goijjí de bicí deri ór, onoré aijja lóti aññí onoré maa dhakiyúm de. Íte hái aiyé de. Éilla hoó féle de. Hái re, afsus. Demak lari féle de. Onorár ikká de nái hoólla iín. Asé né? Asé. Amma tará ek rasta bái áñçi aiyénne, añár mitai asé hoólla ya. Manúic uggúa duanot táke dhúler to, bicí dhúler. Aññí hoiddé ibá eilla ká gorér, edún manúic iyót boói táikke, hoóde háiye dé. Aññí hoiddé añára edún noháinne, añára eilla gorénne, hoóde noó, botol háiye dé. Ó ba, se botol keéngori aññí golat bani no zaibo, noó, botolor bútore ziín asé iín háiye dé. Ortát nicá háiye dé yían buzáito saá. Nicá háile foolor moto ói zagói. Étolla nicá zatiyo zinis ziín asé iín añára bebohár goijjúm né? Ze tará gan baidda bazna goré, nicá goré, nicá gorónor for gan baidda bazna ziín asé iínoré hoilla gon lage saiyó na? Ó mare gon lage. Étolla Allar foigambore hoói diyé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صوتان ملعونان في الدنيا والآخرة، مزمار عند نعمة ورنة عند مصيبة. Duiyán guná, eén guná asé, duiyán awazoré Allar fokkottún especial laanot gorá giyé. Ek nombor mazé óiye dé, hoóde kúcir thaimor mazé gan baidda bazna ziín asé, iínoré use gorá, ortát zeto dóronor musical instrument ól asé, iínoré use gorá. Dui nombor, hoóde musibotor októt lamba lamba awaz di, thani thani, bilak dóri dóri ere háñda, e dui kisimma awazoré Allar fokkottún especial laanot gorá giyé. Étolla gan baidda bazna iín añára goríyum né? Nicá ham, nicá hána hasín añára goríyum né? Ó, e gan baidda baznar hotá hoóile, nicár hotá hoóile, zuwa tuwar hotá hoóile, riya dhor lage fán óiye. Keén internet or mazé soler de saiyó na. Moloi ókkole saikkinge dhake de, saikkinge. Sóiyan dóri di no fare to. Etolla zará nicá fán gorór, zará zuwa kélor, zará mucrekana ham gorór, zará gan baidda bazna gorór, e hotágan yad rakó goi, kiyamotor moidanot zodi zo, Allar hañsé cehera keéngori deháiba, muk keéngori deháiba, foigamboror loi dóra keéngori óiba? Foigamboror sufaris laibo né? Mato, foigamboror sufaris laibo né? Lagdó tóile foigamboror. Huzur aiyó. Foigamboror sufaris laibo né? Laibo. Etolla soóya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى بعثني رحمة للعالمين وهدى للعالمين، وأمرني ربي عز وجل بمحق المعازف والمزامير والأوثان والصليب وأمر الجاهلية، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Allar foigambore boyan formar, Allah pak Porwardegare alom duniyait añí foigamborore di felaiyé de, duniyaittún gan baidda bazna ziín asé iínoré dóngso goríbolla, gan baidda baznar zeto dóronor instrument ól asé iínoré hótom goríbolla. Etolla Allah Rabbul Alamin añáre di felaiyé, iínoré dóngso gorí ki salu gorí dibolla, ganoré hótom goríyore Kuranor telawot salu gorí dibolla, ganoré imanore hótom gorí hedayotor hamol salu gorí dibolla Allah pak Porwardigare alom añáre duniyait di feçaiye. Etolla zei bekti zei poigamboror ummot e gan baidda basna inot lipto táibo, e manúic inore Allar poigambor kiyamotor moidanot sufaric no goribo, jonnotot zonnan kothin ói zaiboi. Nauzubillah. Etolla huzur age goi thaim céc ói giyói, Allah añára beggúnore inottún basi táibolla toufik enayet formok. Incállah basi faijjum né? Huzur aibo. Basi faijjum né incállah? Kiyá? Añárar ham to kafer ókkole, Buddhist ókkole gore de in ham noó. Zodiyo hotá inor darai zodi pablik ókkolottún, am maincóttún ducmon boni zaibo fore de óileyo, no problem, hono problem nai. Kiyá? Because our purpose is to keep the light of Islam alive. Añárar moksod óilde duniyar maze Islam dormo foila, etolla Islamor hotá óite hono boi nai. Allah añára beggúnore Islam dormor hotá in prokacco gorí, batel ókkolor kalcarore dóngco gorí, duniyaittún musolman boni zaibolla toufik enayet formok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.